Ia, sa vinaka, ni bula, ni bula, ni bula, ni bula vinaka tale, ni bula vinaka. Sa vo toka qo vei keda e vica na siga me sa yacova yani na Fiji Showcase. Donu vinaka. Sa siga Moniti nikua, Tusiti, Vukelulu, Lotulevu, Vakaraubuka, na ika30 ni siga ni vula oqo, e sa na dola kina na imatai ni siga ni Fiji Showcase 2023 ena Vodafone Arena. Au sa vunautaka tu vei iratou na gone mai vale, rogoca, keitou na lako na Fiji Showcase. Baleta qo, au a nanuma au ni na dredre, e levu sara na ka ni veivakamarautaki me baleti ira na luveda e tu kina. So na iyaloyalo era dau sarava tu ga vei ira na kena actor era tu tale tu ga qo ena soqo ni showcase. Kena ikarua, kevaka o lomaleqataki iratou tiko na gone, isa, eratou na lai tu beka i vei? Kevaka keitou na lako, keitou na lai vakaicurucuru, Tani. 4 na dola na icurucuru vei keda na qase, 3 na dola vei ira na gone. Ia. E tiko na vanua vakarautaki me baleti ira na luveda me ra lai qito kina, qai tu tale tu ga o ira era veiqaravi me ra taqomaki ira, raici ira vakavinaka na nodra qito tiko. Ni dou sa qai curu ga ni vanua matamata ni Fiji Showcase, kila da dau leqataka vakalevu na qase na o ira na gone. Oti ya era dau yali, na soqo lelevu vaqo era dau yali kina na gone. Ia na Fiji Showcase e vakavinavinaka ni na maroroya na nodra bula na luvemu. Donu. Ni qai curu ga ni o kemudou vakamatavuvale, sa na coba sara vei kemudou na tag. Na tag ya sa na tiko kina na naba ni talevoni vaqo kevaka rau qai tiko rau na gone. Sa na coba tiko va na tag ya, volai tiko kina na nomudrau naba ni talevoni o ta vata kei na. Na yacamudrau na itubutubu, na yaca i gone. Kevaka qai yali o gone ena loma ni soqo levu ni Fiji Showcase, keitou na rai ga vaqo, keitou raici gone, keitou na raica sara na nona tag. Raica ga na nona tag, keitou sa na qirita sara na naba ni talevoni ka tiko kina, me na qai tukuna yani vei kemudrau o ta kei na, o Junior se o Mere, keitou sa tiko vata qo ena office ni Fiji Showcase. Kena ibalebale, kemudrau na kei ta, drau wele ga na volivoli, kevaka yali e yasamudrau o gone, drau kakua ni leqataka. 4 na dola na qase, 3 na dola na gone, so na matasere rogo. Matasere rogo, malumu ni tobu na Lavo ni Ozi e Lavo. Mosimosi. Ya, kena ikarua na qo na Paradise Roots. Na cava na ko na vica sere ko on tiko? Nodratou sere na Paradise Roots, o dau rogoca tu ga na retio, na Dodomo Ga, na Taroga Lo. O ratou na matasere qo na Paradise Roots, o ratou na tu sara tu ga vaqo va na stage mai na Fiji Showcase. O ratou qai lagata yani vaqo i matamu na Taroga Lo. Iko via feeling, o na feel taka na atmosphere. Iko via feeling, e? E, o na feel taka sara ga na vanua ya ni o raici iratou ni ratou live sara tu ga e matada. Sega tale qai vakarorogo CD, se vakarorogo retio taka. E tu sara tu ga vaqo i matamu ena Fiji Showcase, ratou qai lagata vei iko na sere qo na Taroga Lo. Koya e naba dua sara tiko ga na gauna qo ena Digidigi Damuni ena veiyakavi. O sega tale ni qai o vakarorogo CD ya. O tu sara tu ga i matamu vaqo me ratou qai lagata vei iko na sere qo na Taroga Lo. Na sere na matasere na Paradise Roots, namaki iratou ena Fiji Showcase. E, au nikua dua na yaqona sivi e tarai au tu mai tua. Oi, o gunu yaqona mai vei? Au gunu yaqona mai na bogi mai Newtown. Kau suka ga au lai lotu ena siga nanoa na Saint Gabriel Church mai Monikoso. Cava ga i ka keirau sota vata kei turaga na minisita, Mister Sakiusa Tubuna, mani kerekere toka o koya, ei, o galala ni yakavi na 4, au na qai lai piki yani daru lai lotu. E pikitaki iko sara na lori ni minisita? Io, e piki mai vale. Oti ya keirau gole, keirau lai lotu. Iko sega ni cakacaka vakamatanitu, Tani? Sa au vaqo vei koya, sa tukuna mai o koya, isa, ni keitou lotu vata tiko i valenilotu ya, a qai vaqo, au sa vaqo vei koya, lotu? Tukuna o koya, lai lotu. Au sa vaqo, isa, turaga na minisita. O yau dau kacikacivaki, au sega ni talatala. Sa dredre ga o koya, oti ya keirau mani veitokani tu, taleitaka sara noqu gole. Na message tale ga vei au na bogi nanoa mai valenilotu. Io. E noqu message tale ga. Cava na message? Noqu qai tukuna vei iko. Sa qai, ni o sa, na inaki ni nomu lai lotu, mo kila na cava na itukutuku, na message. Na bibi ni vuvale ki na noqu bula. Oi. Au sa mani ciqoma, vakamasulaka tale ga noqu bula mai ka. Oti ya keimami lai grog. Sa dua na ka, vakavinavinaka vakalevu vei ira na youth ni Newtown, vinaka vakalevu sara na veivakaturagataki, Oi, sa sega sara ga ni yaga na lotu, dou oti na lotu, dou lai gunu yaqona tale. Na vakavinavinaka vei ira na boys, dua tu ga na kena vakavinavinaka. Dou oti na lotu ni gunu ti, ni veitalatala, keimami gunu ti oti. Me vaka ga qo, ni sa oti ga na lotu da gunu ti, me vaka ga ni noda ivunau nikua na bibi ni vuvale ki na noqu bula. Sa da lesu yani, me da sa gole sara ki na noda dui vuvale. Au sega ni via lako i vale, baleta mai vale e lala tu. O ratou na veitinani, ratou lako cake tu i Namosi. Sa o iko duadua tu ga. Sega ni rawa. Lakolako raica ga na isulu au vakanananu. Vinaka, dua mada noda italanoa ena yakavi nikua me tini mada kina noda Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi edai. Qo dua na gone ni Lau. Io. O koya na nona bula taucoko tu ga mai Vanua Levu. Ai, oto. Tu ga mai Vanua Levu na gone ni Lau qo. Oti ya, Qai gole mai o koya i Suva, dua ga na nona gade lekaleka, gole mai o koya i Suva, mai 1 week ga i Suva. Io. Lesu tale o koya i na koro, kila na mai Vanua Levu. Io. Kila vinaka o Tadi, ra dau tu na farm, e. Io. Na farm qo, e dua vei ira na farm ya, e qarava tiko na gone ni Lau qo. O, gone dau cakacaka. Lesu ga yani o koya na lesu yani i Suva. A o sara ga nodratou vale na yakavi. Oi, keitou via mai vakarorogo talanoa ni ka ni, talanoa ka ni Suva, cava caka tu mai Suva. Tukuna, okay, yakavi. A lo sara na yaqona sa dabe tu mai o koya i cake. Oi, talanoa mada baleti Suva. Tukuna o koya, bu, o Suva. Dua tani. Sa rauta ga me sa city. Sa rauta ga me sa digitaki o Suva, me sa koro turaga kei Viti. Sa rauta ga me digitaki o Suva me timi ni Viti. Sa rauta ga ko Suva me sa vakatokai me city. Io. Sa rauta ga ko Suva me vakatokai me koro turaga kei Viti. A vosa vakapapalagi. Io, na veikona kece ga o lako kina, sa rogoca ga na vosa vakapapalagi ki Suva. Au qai tarova ga e dua na taxi. Au qai dabe vaqo i loma, sa vosa ga mai vakapapalagi vei au na draiva ni taxi. Ka cava ka? A ka ga mo ko draiva ni taxi vei au, kai sai baya. Oti au mani lai sobu sara ena wavu. Au sobu ena wavu. Io. Au sa rogoci ira. Kai sai baya. Au sa rogoci ira na cauravou. Ra vakasobu taga niu tiko mai vana waqa. Right. Me sobu mai dela ni wavu. Sa palagi tale ga. Sa vosa tu ga vakapapalagi o ira na gone qo. One, two, three, ho, hop. One, two, three, ho, hop. Alright, io. Au vaqara mada ga na vosa vakapapalagi qo na one, two, three, ho, hop. Na dictionary, au sega sara ni kunea rawa tu. Taraica, taraica. Oti ga vakalailai, sa via lai yakavi na vanua, kila ga ni levu tu na yaqona ena koro. Au mani nanuma meu lai dua mada vei au vica na tava e bia. Au taroga sara dua cauravou. I brother, i vei ke vanua ni gunu bia vinaka duadua, tukuna o koya gole i Metropole. Au gole ni Metropole, au lai dabe, vakadodonu sara na ba, au dabe. Io. Au taroga sara vei koya na turaga, au kerea mada ga e tolu na tavaya. Au kidacala sa vosa mai o koya na barman. Long neck o stubby? Au sa mani kaya ga yani kina. Au kerea mada e rua na tavaya, tolu na tavaya, tolu na tavaya. Au taroga tiko yani, you want long neck or stubby? Io. Au sa mani, dua na cauravou dabe toka vaqo e yasaqu. Io. Na cauravou qo viavia mateni toka, sa ia ga mai o koya vei au, brother, io. Iko tukuna ga yani long neck. Au kaya sara yani vei koya me tolu na long neck. Right. Tolu na long neck qo, kidacala ni sa biuta sara ga mai mataqu o koya na barman qo e tolu na tavaya balavu. Oi. Sa yawa sara, sa rauta ga, sa yawa ga ko Suva na vosa vakapapalagi. Niu qai vodo ga mada ga vaqo vua na taxi. Io. Sa vosa vakapapalagi ga mai vei au na draiva ni taxi, sa ia ga mai o koya vei au. Kai se baya. Niu qai tale yani vua na dela ni wavu. Niu qai tale yani vua na dela ni wavu. Ratou na cauravou na vakasobu taga niu mai na waqa me sobu na dela ni wavu. Sa ra vosa toka vakapapalagi. One, two, three, ho, hop. One, two, three, ho, hop. Au qai tale yani vua na ba ni gunu. Io. Au lai kaya vei koya na barman niu vinakata e tolu na tavaya balavu. Io. Qai solia tale mai o koya vei au e tolu tale na long neck. Turaga kei na marama, sa na cava tale kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vakalevu na vakaveitokoni vinaka na bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh. Breakfast crackers. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Tade. Ni moce, ni namaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka.